ram kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein kan tuar ko lai. Hmasabik ah na nu le na nu le na pa min, na khua min na kan chim hmasa kho hnga ma? Ka min cu Cabor ka si. Borku tiin nan ka au. Cun ka nu le ka pa cu ka pa hi Pu Chan Kung, ka nu hi Pi Ngun Hluan, ka khua cu Buanlung a si. Atu CNA na ṭuannak ah zeidah naa tinhmi a si? CNA ka ṭuannak ah hin tihin CNA hi ka ṭuan lai i ka ṭuanmi ni ni khat ahcun kan ram le kan miphun zalennak hi a si te ko lai timi hi kaa tinhmi a si. Mi nih an in forh caah maw na luhmi si maw nangmah lungthawh tein dah? Mi nih an ka forh caah si lo, keimah lungtho tein ka rami si ko. Zeitik tiang dah ṭuan naa timh? Caan a rem ahcun ka dam chung cu ka ṭuan ko lai ti kha kaa tim. Training hi a har na ti pah maw? Training nan kai lio ah hin zeidah har na ti bik? Cun nu le pa kan i dennak tete kha mu. Training kai hi ralkap tinṭan kai cu a har a har ko lai tin an ruat cio ko lai ti ka zum i bantukin training kan kaimi hi a har ko. I a harmi pakhat te van chim ka duhmi cu kan kai lio hi khuasik tik a si i khuasik tik i zingka van thawh i tikik kan dinmi hi a har tuk tiah ka ruah. Cun training kan kaimi zong hi pa nih an tuahmi kha nu kan si caah an tuah lo timi kha um lo i pa an tuahmi paoh hi tuah cu kan tuah dih ve ko. Sinain nu cu thazaang a der deuhmi kan si tikah khin pa tuah tluk cun kan tuah kho lo. Hi ka CNA nan luh hnu ah hin na lungdongh tik na lungdongh tikah zeitindah thazaang thar na lak ṭhan tawn? Nu nih ram le miphun ca rianṭuan timi hi cu a har tuk ve. Sinain ka lungdong caan cu tampi ko. Natein kaan hnem ṭhanmi cu keimah he nu ka si ko natein hi bantuk in ram le miphun ca rianṭuan ka rak thawh hi ka hawinu nih an ngamh lomi zong a si ko lai i hi bantuk ka ratmi hi tiah ni ni khat ahcun kan ram le kan miphun zalennak a si te ko lai i timi hi ka ruah i ticun thazaang kaa lak ṭhan. Nu pawl hi ralkap ṭuan a herh tiah na hmu maw? Nu pawl zong nih hin miphun hi ram ca rian ṭuan khawh tuk hi si ko i nu zong nih hin ralkap ṭuan khawh tuk a si ko tiah ka ruah. Ram le miphun ca rianṭuan rianṭuan hi na hmuh dan an chim kho hnga maw? Ram le miphun ca rianṭuan timi hi a sunglawi tukmi si. Cun ram le miphun caah rian a ṭuanmi le a ṭuan lomi hi kan thi tik zong ah hin aa dang lai ti ka ruah. Cucaah cun ram le miphun caah rian a ṭuanmi cu an thih hnu hmanh ah khin an tuanbia hi cu a nung peng lai i a tangmi mi nih zong hin an kong hi khi chim khi chim le rel peng hi a si lai. An kong hi a dai bal lai lo i hmailei zong ah thazaang mipi nih kan i lak ding ah a ṭha ti ka ruah. Ramleng kan unau mino siseh nu le pa sinah ramleng he ramchung he biacah na duhmi um maw? Ramchung ramleng ummi mino sin i biacah ka duhmi cu mino zong ramchung ramleng ah mino tampi an um lai. Cun ramleng zong ah hin mino tampi an um lai i khoika hmanh an phan paohnak ah hin miphun sinak hi i philh lo ding. Cun ramdang i a ummi zong hi ramdang ah kan um ai pat cang tiah miphun sinak kan Lai miphun sinak kha philh lo ding, ṭha tein upat in hman zia thiam ding. Cun nu nih nu sinak i philh lo ding, pa nih pa sinak i philh lo ding i fair tein um ding, zumh awk tlak tein um ding. Cun nu le pa zong upat ding, miphun zong upat ding. Cun an thazaang in an ṭuan khawh lo zongah an lungthin le an le ram hi rak daw peng hna seh ti hi biaca ka duh hna. Lungsau tein kan biahalnak na kan leh caan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi zong hi bantuk bia na kan halmi ka ruah phak lomi si i tampi kaa lawm ve.